Chogebi Kings bagukonegoro y'umushimiwa Steven Sarika uyoromo MC w'igwadi ya Ibeno gotoka imeye bunge ya Nyaribari Chache County ya Kisii na buna nakulirite ira hitukuri igoro na buna naberega ngo kumanyu moncho motigarira ngo ikaringariga studio na oikire kegera buna botambe ekeranchire go ikaringa studio na bago ikatari studio semambia bono elinde kokora chinkwana ibere isatu moncho motegari kurigerera kigodi Ibeno yaberege kugenderera kimagenderero mbire bibi yakoliru mbire bitaraikirana nabo gukurigerera siasa cia Gusii gati y'ibintu binde binge gati yabemeroberio ya December batavange ngona kuboli balenga muskari kana gatwalire meroberio menge sana December ye oigira igana atatebinga December ye ngakia robereti gati yebinge bire turabeto gukwanira bono na bonda gete mwaregani igase studio semambia bono elinde zinyare ko batogokora chinkwana nere ye mase yemo atatebinga ngaki anyarire koba ga koroberia omushimwa ariga karibu sana se studio asemambia bono nde turarigerie ibintu bibiri bitatu gaiga na litangani karamu kwani mu Gusii bya manasoko ngalira nya se studio ya FM 4.1 mu Gusii kwanza ndachakira jibosi cyane cy'Ibeno. yes Baboringa bwakire bya toche Gusii toche Kenya toche baka isiko ya Kenya na bali bakale chinse cha Michael na batotenga bwairire bya kyagera bono butuko lakini matemba tegerete Kisii FM na bande mbaligireti online yes batarara bayunga inkikere kurugusi kweli kabisa. Bono umushimiwa karibu sana se studio na nilitangani tebembia mono sana sengencho yokonyora chinga kigo ikaigende gukona no mu Gusii mbali no mumenyi we godi Ibeno uyo oko representer se bunge ye county ya Kisii tigato chakere kuro Ibeno timatinga Ibeno mbuyere Ibeno maite banyene Ibeno nintwe nchino muntu bako wanta Ibeno kyagera kuna bwaki naragero gisimi kuru mashabiki nangakira te no tugwetole ntoko kanyite nawe Ibeno bangakira bandembi yabo kiete tatigalende ngonyorurenga makweli naro nechimareli nchiro na bande mbere bia igontoko teba ngambuyere 100% yeah mbali na bokongo boke bwa kawaida bono teto chake kimagenderero ande se godi Ibeno eskuru nere kwore kwagacha anda Safaricom Foundation timatu se yaelt no traera negenderete yes erige koruku Nyankoro Primary School na requested with Safaricom Pesa Foundation yes bagancha go tagore skuru yonspi na kunyaga chobuya yaikire karota yaikira samarindiro asibago sibalia yes honest bete tina kwanda chibao kuna mbanyega site baba tebanga wika mutenyo kanega next year na bakonyora yaelire bachite bakachaka ko nyagacha yes naende ebibungo tokanyete kiagera bakora ibiraspons PP1 PP2 PP3 nursery staff ya balimu barosie bakechikoni bana bakurugerwa parente mpaka chisuguri babwate computer lab yes igotumika ne school ne community nere balente bakachi computer babike balente wifi babike yes kero babikira mutinyo mutangani yokabiri chake kwe manager all right igo ne school una natebetenge wodi Ibeno nebe aseyemo yabo bantu bagocha benchmarking igo wika bantu baicho akweli kabisa mbale bakwe bolinga kero kende skuru yebona yale gotaguru yonsi abana ngai bagocha kugende skuru Safaricom n'abantu babatumurubeli n'umupango batara tagureri baroseti temporary structure same yes batiali agachiteli n'emirangu n'ebintu binde bakagache yende kando yes abana bakonya basomera igendete korosiwa iga masomo nagenderete bono igane rusere lakini rinde
konyerusia taraba nona amatemo nara abana bakora mainasi bututukanu bwensi butaiyo inga skuru yatagoirwe na bintu binde igo management attitude ne community POH members mugambi bonsi ntubwateranete koranga mirobuli ya chirebuya umushimiwa ekero tuna kurigiria magendero kere gutuchake kurwa sigodi ibe ne kera bono iga na wa maisa aligirire timono mbali no kugenda isiko ye gwodi iyo egeti Kenya nturaga bantu bange babere bagokiboria nganki atebetu gunkorosi gukere lakini bado nabokere igo na ndene geti kere very busy no mipira bana bakuna gwakira lakini nturara kigo chaka korosi wo ikere ngwa tebete ngange baisa korosi omaete gochaka korosi kigo chaka goetero gukwana muno to gukwana iga iganto gechagete go korosi aseng'encho former president nabegete chibeso na the current president Dr. William Ruto nateba nkobekari chibeso mweshimiwa Zairi Janda muchumbu nyari wari chache nagenderete guchibwatia komenta nayo nomugabana itosi Mbarat tetenamente kende tororengi geteki nkoera kere ne process nturaka mariogi sing'encho tumanyete ng'anto tigareti mwaka ng'ebere office igo budget ntuganyete kiagera n'umushimiwa Zairi Janda na president ya promised neretara iri nagendete kubwati nande maitegeti ekyo nakitubwate nande negetigia historic na into naikira ng'atwa tigire into tocho kunyorera umushimiwa igeti ekyo ekero ogo approximate ga ndio ranyore kiarosiwe kero kuligirwa chibosia mba bantu ba national government mba chabagakirata na county government mba itete igo nalire president ya Rweta bagateba bwangu bantu mba chite bakarakirata bakaragenda igo neri swali nganyiterende torochi nabono tochu chakoma koyumui nande ni chen consult umushimiwa Zairi mubugoli kai ekeiri kiagera neretari nerembora toko boligwa twaboli nerogendo boli utatiga nkere pipeline ngosugumare nge kebe kirwe budget korosigento ne budget asante sana bada segodi hiyo yao ya ibeno abamenyi bakabosie abande mbalekero tukuna gwetali bako abande babere bako na kwibolia maboli ngakero kende mbabwati amache buya na estimate yo mbalege suntaime timanye tinga ngaiwa ikirie merobelio kero kende yo kubanyorera amacha yo nestime yo onyete yo una bago tebonye kero umaine umaite estimate ketari kero muchiere arawe gatoncherane mbale batabwate lakini estima nagenderere konyago tigeri wake yake alibuna nasoeto bogambi umushimiwa Janda mbali ali ase batigerete konyago tigera tore na nenche neibeno nenene n'umushimiwa Zairi nyari bali nenene otatigana kitobereto twanya kunguse ebintu gochege kogera ntogo tiga egwodi mangana yestima etigararia se arenge igo ase abamenyi bakabos nonterika bos boka nyamecheo asenara lismetayo ucha asenara tayo ikenyoro nkere kurugetiongo kerokyo urakage notice taniore egesunte kero yani kero abamenyi baro bakora ibinyoro binde bimesete bono bakwirana na kero le kuru kenyoro kemesete turiko kero rekyo neyo budget nebekire and ntwa promise tinga estimate ngenda one para nanye roseti yake na mheshimiwa Janda ntwagamba I think budget nebekire no gosuguma n'abantu bagetiongo banyore estima mheshimiwa kero kwandera nseme estima kuronya nturago
Nyantrago ko chakera nyamecha busuke bosinye gitari esku na bobura bo chakirete nsemo ya makwitu ko kagenda gukinyantrago erabete buya sana kitaya kibekire lakini ko kwarure Nyantrago egeti ogosuka gukibosio asenale gesunteke go chakera ko kagenda gukikie menyinga asemetere menge naenda abantu babire bakubolinga umuskari kakero kende kwali go chakorosi mu rubelio ose baje konyora kitaya chi street light kyagera sali gesunteke rekebe na kero kende nabo baratwara ubwoba unana sa tobisi taya njitigali dialia sichiarenge nchikenda etego tigera ekogera nona libe no taya nchireko tatora begete getigo etagichiro sabanto bakoni gesungu gete yes ne bintu bigo tigera ngora because nene budget nalia nimba promiseti ekogera tobwate go chomo sasa taya pado inkuru nyabisabo gochi nyamawa gesuntenkeraria kurue taracha togo ikaligena yes kuruligena togo ikomo sasa igo challenges inchiro no inkuru nyamecho bone school baka nyagitari ibeno baka ibene getongo simapado nali taracha nerali nona mekora kora yale kobororo akingagerete bakete kipaumbele nibinte binuko nyago sukia ake toko bikolera byonsirimo nakyo konyana no monene nyasaye nabwate chinguru cyogo tongense na mwanyamantu seri tukerimo lakini narwetu mupangire ongali tukolitangane ke koleke ya kabiri iki ya gatate iki ya kanike igo no mupango na inde magende toko beka ngonye ni kitaya cyoka mbale batagete kitaya mbale batagete amache bali batagete para wikanora torolenga priority yekenyore ikyo ingi getagete asenginchi igo no kokotebanga ababonsi ebitogo kuana bamanyanga ki ebintu bino manyetebo naende mbira somurubiri mbora na buchita jiri cyane ibintu bontenga ki banchora tenkole ibintu bibono batanchora techuwaka chinko bietaon bancho atetiga twagotomire na muntu bwoko boko tubwatiri ibintu biga ebyo ngendete ko bwati na machaka boss una bono kabosirie igoro yes bo nero ya saregeto mushimwa sejana tuma bantu bare kipesen bakarikerere nko ntwagambete nera nko bekali chitangibire community kunywera amache nande twagamba na amache narali akabosinsa graft twagambete mushimwa mugabano ito simbarat twatechibesa amache aikire Nyantrago aya graft no koranga na bali bakabosi amache aye igoro ne kyagocha gocha nsikara bali getunwa abaro banyora amache bakuigore kogera yekoba amache aite migondo yabo na barabu batali go benefit twagamba ne contractor bali barangi na chaba bekira se bakubuchira amache lakini abali getunugoro mushimi wo kolenta chitangi chuna baro babe connected amache ali gesima aturumboke na graft alright asante sana mushimi amache ande naro agende tekoroswa na machalia omuga kamonda bachagete noro mugabana nanye bekera 10 million noro ne pachete yige binte bingu chakabira koroswa no mushimi wa zairi jana ntwagambete komo neragate be contractor muchakere mu January yokobeka amache asinyari bali lakini nje bono nasibe nonkurwanire kyagera no monte even ego ase program yabwate nje nindo okay asante mbale bagukwanegoro yepara kurulia ria misiani kogenda rikendo agatabange pale iyo na bira toki bwato mochanga lakini teharaniri netakeire maybe arore tache elinde chigali chiagenda chyo yemesi kurwa ali assessment na libakonyora bakonyora oburaisi bwo yemesi iyo timanye tinge pale iyo nekene tera atachwa na inde mu rubiko no nekene teraera ne para nero ongoing such project chigenda rete yes njarenge kurumagega ya dire iri yake lakini round yiga mugabana tumete biragita bikaranyirema ande libagendete mburega chigacha nende bono iga nere program netakire kware kiagera epale iyo ria misiani ne pale nere kurukerera kogenda kuchirio ndie iki chikosoka gucha
nachio chitaraera kiagera ne chipale chiga chitalengo pale iyo bune yamsiani bagotenga yale metuse 1959 na makombe echieri mbono babona bakokotebye pale yale metuse makombe echieri bakabona mbono twa nyerema lakini agendete process trabe kuno ino muchanga nelio koli gotangani ne pale ndinere kurugo gose bakoyeruka gose no masita kogenda kabusi primary nero bagatebanga telingi ya timaiti gose nero nera somurubeli no nera somurubeli okay ti para chance bakechinde serami twabekire murubeli twagamba no mushimwa se janda bune yanya bisabo yes nero kurugenda ongechi gosoka ibeno second phase nero kuru nyantro gechiko genda kabusi genda material bono iga contractor nere site nyebisabo yes bagenda tego set chovis ene chipale chichinde tubwaterane tenomo gavana simbarati no mujumbe zairi janda koranga ibintu birie chipostian chigonto mangwe keraniande all right naro kuburingera ini estima kurosisa mochia naro karukirwa former chief moske late masese kugenda irungu primary nene kwenda umubo buying center abakota bange estimeye mpaka kabosi primary estimeye gekoba kugende kuna kubutoka yagenda yacha ngabakuburinga karokende no babwateria se company ya Kenya Power bose yachikobanga derikonya kubutoka no hukubwati ntubwati challenges injiri cyarenge kinyinga se estimeye kubutoka mekora nere goja butuko ya utamagena gojigorete tikuiba muriro abandi mbaro imiti yakinire kirembure konyegeriga kwanyora yaku yes igo twagamba n'abantu ba power bache bakole overall cleaning gweta koranga kayumote okinire simanjiro kwa chetete meteme chinda abantu baruta chiwachiri chakunana challenge chinchiro lakini bana inchimba antebi nande twagambire na abantu ba Kenya Power bagendete what is the issue yegendete all right naraiga yoga kuru kwa James Mbugo erega goteba gosenkuru etago agotebanga umushimi wari katigagendera gukora magenderero pongezi sana na batebire ekegere chi SMS ikinda chitigo chipunguza gana bo chikubucha nara kuru kwa fichi ya rasa bange bo maite no Obama egatebire specifically ngumushimi wari kana rogali na ikirasi na ikire otebire tutam oino mwana or natural talented otebire nga tutam takwe base kwa murusiri mutebya bugyo bokana no munu timati mushimi wari kan ngugura magana yanga tutam one time ngugure chi slogan icho ha maitechi kiro muntu binaguchibwa narogoteba tedi one time yoka uste two time yoka muntu naro jolire gatatu ukogende iliakane nero komete two time uste komete four time naro jolire kana ukogende iliakatano igondo jiro jigwe tola jikoenda igo ekiagera umuntu jolire gatatu abe msiembaro bacho no ankabiri yes ona bajumbe kero komete nga two time bono gose one time na luro achire chitamusa to ngakie koba goike tuchitori nga kitoko separate yo jire two time yo jire three time four time na one time na two time ndoba burukani lakini yo corona separate byate baye two time no nerne birengeri byaye na byarwa SMS yalika bono umanyete ngo gatwalire mirobiri menge sana chinga kicha December paka mashabiki yanda yote ngo mushimwa alika na nda kolege ntukiri akolete mashabiki bagoteba bono na bokurera niliri ya mashabiki kera general rire na ndingo nyara kuriba kirikera baboli na inche nda igamboli bintu bagoteba na inche nabwo bakubo bane bono batebire ngo boli musikali kanga ki bono December yigatie mirubiri ya bwate ntole kotole moyo 3 December ana mashabiki kakibataba gekogera no tole twenzi mbago tegererete mashabiki no toramo miruri ya December yes gente no kunya kusabirana mani nyasaye marwira itare nto nganya kurense yes tunye gusirana ase kunyarekana buya sana ngaite lioko iraneria
emerobori ere kwa katwarira alive no yani aliegeti Kenya Ntrago na ende ntwaroche mwako eta gokoira abana ba muraiburu gati emerobori ende kware gotwara ngo gatware chigosori bake chinde chyo kwegi chinde chyo bona abantu na alikorora bakominyoka baka chigunime bintu ne binge kwa gatware mushimi walika na kibona abantu bange bakoringa December ye asensemelie ibintu kyuka banki Kristo bono tagete gosoke December iga kogamba tore ne committee mambi tukomerana ekogera one tutakire kwarukia na December yento bwato mupira yes ekombe ky'umushimi wa Zairi Janda ekoera angetare 12-14 ky'umutinyo yiga December yes committee n'abakinko yumba requestinga ekero alire 15 ndiye kombe beke kombe kende kikuba ikitale moja yes kiagera bana bange balechirusa nande ne kikitwandate gwake sabu nonto gikeke kombe ikyo tonywale chi competition kire sublocation ningo maite kuiriria tabuya ngoko myoka ni chibuya ngoko bwige churi buya yes ningo pepeta umupira igo chi competition nchibe chinke abantu bochwe na bintu binde bike yes bya entertainment na kukipwa abantu busy asamangana ya December right ntakere ko igwanana round yeri narogete abana tukabalenda eyiga kugamba torne committee ekararo proposal nga tuchokwarukiria Bible bagende n'abana babasomwa koyo egere n'abantu ba michezo na barabo tubaenda barobe benchoi tatige yo terikerenga lengo decide njebeka yes ne committee naro ekobanga lakini bali batagete batenyareti abana batagete kwarokirwa n'abakuru amalieta sobs ya Nyantrago yes obsiane Nyantrago ase manager nimbate BA ane n'abakuru na assistant chief on wensi n'abakagwerieta n'abali ba community at frontier n'aboko ba erieta egere wika Monday tunyore amalieta ye tumanye kwa mwane committee na kitogo kora the way forward igo mushimi warika buno gukora imirimo ya sigudi ibintu tugukora imirimo yabuka no bote committee yao ego ekogokonya gukora imirimo ya sigudi emirimo toire ye ibintu na bengi yao no bote camera maniga umuntu bwe sauti naro umuntu bwe sigino naro binte bitoko kora wika wika muigwana ne mwesi bina bantu kukwana ega yes wiko umuntu bwe sauti nale ndete ngangwe kana tole tomogechi na bako hako ngete sauti yagi umuntu bwe kamera no mogechi giko barabara igo na borayo boiga no bekerage yes to kora weka na kike no nyuma no nyasai ubate barokyo 12 bale gotaranere yes na komokonyi mirimo igo mirimo itu kunyara weka no nyina nembaro baga tumire buno no nekero rasara kwete mbaro baga tumunga ire report ya yeso nga usani yokoreki osirire igo eyigana no kubwaterana kiroge kiga bantu bibino bangete terikyo mugaka alika usomongina tabita tari ye family ekene responsibility obugoleti ekenyoro nchego bantangane tinga toirere message erega ono mushimo alika gwata begoro ya borokigo 12 ba yeso mata borokigo bali musubati talengo ayase committee ya ono burukanetie basubatio tari musubati talengo ase pipiria musubati tari kubarua asa mebuye Bibilia ya sa tanga kanto bako barua aswati mbali ko barua ikiagera oronoro barumo sacha roregalia igobono igombarengo nelio tabaranga ki barengo ikiagera no yese kara kwete mbare bajite kumwaka maguta mamu mwabo
asa boro kigwande kwarura asa boro no yani ngoteba ngaki responsibility nchire ni chigasinjire cy'abasubati yes nchire cy'abasacha responsibility nchiarengo yes kiro muntu agokora. Okay, mushimi warika tindi kweba buhange kera ngwatebete nk'ibintu binge bikolekana se wodi ibeno ugateba bakebye bundi nkobekore kabisa ebitunu gosengesere na kereki ugateba byonsi nkoligyore nchera ngakibira reto bwaita ase wodi ibeno yani umuntu ndateba ngagwatagete ko kolemere mu ibeno buna Mwai Kibaki yani ngagwatagete utumeke ebintu biribire ibeno koyeonchora so timaye dinga ase bibundi ebi nebitunu ebi bakabu haki bwa matoboli nebintu binde ngaigwa ikeira arenda bantu bono yaikera se baracha gukora benchmarking gose no rake mbigendrete you know na bono school eli wachakerete yes ine emere ujo gukora benchmarking school nero nursery school anero iskobe intangani yes ya vera se beno Dwari kwa stimu governor, Simbarat, tukabeke pachet. Skuru ya elire. Ibuata bake TV, abana be nasiri bakorora. Ibuate bitanda, abana bakorora ribara sire. Ibuate cho nyomba, abana batari kuchiko sanga necho chinde. Amangana karicha lira abantu buate, liria dancing soil. Yes. Ile wali waka matoboli no alite. Ebiye bundi nisimegete ntayale bire ni time mugoje na bocho birore egetunwa gesere no kere iberia chencha gesere na iberia no here igo ekira ntubate gucha na rosiri etinga ya mache almost 70% tingeli agasire na mache yes egera abantu bachikorora familia ya monero yerure compound yae ikanye konvatio chase chinyomba chakari chakache tukale nchiro igo ebintu bironchi nyuma ye etamu yani taraera na tebetenga goika abatali baiche korora no tubwate efis bondi enene era 100 tane te korosi na nyoliro bwato kera bantu baje kurba bagoche ba dino bwato baruba igo ibintu imbigenderete okay kere section birina arieteira ase manifesto biriba mboleti uno muntu boko weka bikoleke kero monte ngo bikoleka nde because ibintu biga norosi para kabuzi muntu kabuzi karata gete para no chote muntu regetiongo ngana rosi kabuzi para ta kwegubuya nero watu muchando kwestima kera na kike toko twara public participation kire kinyoro kiatebanga muchando kioro kari chanere yo ne yabo linga inkitobwate December yes nere itogenderete okay ikagera wikabantu baije benchmarking na gutumia ibintu biritobwate asa abantu gocha kobirora chideka tubwate isatu mushimi waliga konyora mangana maya senchero yobwikira ni jinsi isatu chabono mambia kintu taranyora mangana maya ebintu ebibono kwa rosira se godi ibintu gwatebira abantu bocha gukora benchmarking ngaki abasungu bagocha gukora bamanye elinde bacha gocha ibintu abantu abataraika ibintu ngogocha kobaye ujumbe nga ebibundi mbire ibintu ibintu mazentoka bwate getunike kurukwa ibeli na gesirembiro nebintu binembire byakolerwe binge dancing soil nebintu ngaki bagocha kumanya ngaki kwa kumanya na kike tubwate station na KCFM nere iba tegintu gitenkero okay ekero monto yo machire arorire goteba na ali bikono orangeri oyonde igo ibintu igo bigwe kwana usibintu bigwe tangasa no nje kora tenda bantunga magenderero acha teyo nyako genda nga narosirie pali aba nje no de tiorosi nekero kwa rosi yarrokanire nga nero onye teyo te ko tiki teyo igo ige binte biga ebinge bigwe kwana ebinge bigwe tangasa kaya ne tinge ya mache gochakwera montenga garuta que tinge go sina mache yenda ibe no koleki onyerole igo asogwe tangasa ebinto mbie tangasa okay asante sana tutaragende break ya mangana mayia
nara goteba kuri kwa Zakari Makuri Muginda kuri ubu basinya maruma Kionyo Salams Club goteba congratulations. Huyo ni kiongozi ambaye hana upaguzi on behalf ya gurubu ya yebuno munyakero gotebire nga onyora maiga sana neke ni gurubu yonsi bagukwanirie na ende nkwa bakonyete sana kubwatera no mo MC obo Michael Mutume konyora welding machine yegendete kubakonya se emirimo yabo bagokora na konyora engeri yabo ya butambe Nyasaye so ikona ende okoboko kwao nabo urambaliti ugaikare bainyoire no bainyoire mbia bainyoire no musani anare yes ani kubatera na terasto konyara wana karato ko gade break ya magana mayu mushimu warika siasa cia gusinchi genderete no nyarinde wodi ibintu ntokonyara ko yekuri kegere bintu ne bingu turakwanire kiseminchira aroro chipasa ultimate cia ikire chinyagitari nkwa bigete umurubiri umuya sana machine kigache bitanduka menta timaiti gose kwa bigete break gose no gendete kubwatikana ne network yao abantu nkwa mobilize ti ukareta kero kende buna bono onto bwate gucengera twalengeri tuko gose nkoinyora twalengeri tukoria libi ni byenyama bya HIV litukuri igoro naroche gukubasangire bari bayanyorete bini bida kwa bahati mbaya ko basangire ukababeka hamo so tukwirana gocha kero kende na bora kunera abo totebinga miroberi kinga uko begeta hamo kabatiga gosenchera nere bagenderete gukonywa at the same time naroche bari babwato borema gose bagotebanga they differently enabled na baromba bwate chinguru cyabo kivya katima itinga ngaigwa je tukababeke kyana najo gukonyora chi list cyabo na ende kuri ward yao no ubwato mu MCA uko represent abantu ba disability so ekero kwera gocha no tatevinga imwe ikire mirobiri kyagerege ko baraisi kera no bwate tayari representative asamanga na disability so no chiko tatevi kubwatera no kunga imwe ikire tumanye gukwanira siasa ya gusi yake na ende umanyete ekero gukwana no nyigoro yo musike Matiangi no mu waziri omukuru abantu bakumachikugunga Matiangi okwandisha kero musikari ka kwandisha so ekero kwirana gocha no kwane igoro ya Matiangi mirobiri ngakiere ngaimwa ikiri ngaikimwa rosiri ground ikera mwatema sana ebirogo bigacha kada kurwega gusi kwira na torite tonyora mangana maiya sinchira yo bwikera ni jinse to mushimu warika asamaskania maneto mai kwira na gocha elinde tosoense moyo mweli echinkwanechi otaragenda kuruga iga kero kende timanyeti go sina assembly oragenda lakini mirimo ne mengi na assembly mbia mono sana so tietora tute kwira na sensemo ya kabere yechinkwanechi simambia bono ikere nsemitangani gotoye kura bono gotote ko sensemo ya kabere ye chinkwane chimeyen kayo mugusikisi FM chebuno botambe ngoro kwa du omunyakero umushimi wa karibu sana sensemo ya kabere chinkwane chi na ende nkogenda ole no gwate barakinirende ibintu mbire tokora ikira ni buya umanya kogenda ekero turaiga se studio ntwate bakara tokora na nsemo ya kabere ngokwanira twali ngigoro yebinte binge biri wakorera se egwodi yebino twakwanira nyagitari timatinga igwachikiri no twali gukwanira gabo tumaga soka korwa se egwodi bino nakurigereria mangana asiasa makasoro kongorwa gusi chinyagitari kwenye kwa bekire gieki ya sana kera ntwaro chikokoleta gokoleta chi microscope ukalete bitanda n'ibintu binde binga se chiskuru timaiti chipasiringa ichi ikire no twali kurachutelia butuma gosoka kurwa se egwodi yebino Jack, chipasari tukaikalansa tukaite supplementary budget wanchira chibasanjira kwenye twarusiria sensemo ye pasari asincho serikali nene atetenga county njitakeri kurwa mangane chipasari kine kero mugavana tu advice agatabi chipasari chiga kine kugenda tegotegererwa nabona nda abana baito bara benefit ase chipasari igo nchira se budget nandire nento temesi umugabana tororenga chipasari chicheikire gose abana baito banyorire toganyerete ikina kirikere court yo kwamwanga aba MCA bancheri kurwa no mugabana bancheri kurwa mangana ye pasari gose bancheri ya iwa mangana chinyakitari binabano ibeno tuwa chinyakitari nya moi beno nermain to bateri kendo negenderete krasinkero rumunere yakora suya maternity contract na iregas
nere ganyire echake nyama wa dispensary negenderete nyama nengo dispensary wetere county yaito no mugabana Simbara tintu abaterana ntwalente bintu bya misete bitanda bya maternity mbona abanyagitari baje kurikwa kera barikiru batumuguchororo egendere go parete nande na request nyama nengo bono erusuwe dispensary erentugo cha level 3 ekogera ekole bintu bindi nande binagi kera tu qualified bintu bitalengo nkorosi kubire nande ntete korosia Merriward maternity Merriward ntubate maternity ntwagole bitanda igo bwango iga n'abanyagitari bagotomu maternity ngo chakere go parete ntubwate bono ne ward y'abasacha nero neretakire kwagachwa somwakoyo igo ntubwatera ntogendete nande ganga yeitene netari kwagacha chinyagitari chinyinge teri konyora mario ga mangi ina kitogo kora tokeyi oburwire bw'abantu kunyakurwara nikyo kuranyora tugutwarira medical camp na gosemia abantu baitu na kitogwetanga na marwire. Kweli kabisa. Mheshimiwa Ngagatete turararigereria siasa cia gusikera chinsa chikuminyoka sana. Ikegera mbale baganyete kwigunga ng'aki siasa chigendereta igagusi litangani obochori mbu akorekana sorogongo rwa gusi especially as county ya Nyamira tukarore ward ya Nyansiongo ward ya Ekerenyo ime ya North Mugrango nyama ya kuru West Mugrango obochori mbu akorekana asekotebekana umugwaziri omukuru Dr. Fred Matiang'i atwara chinguru chinene ase uko influence obochori bwa akorekana ekiama ekyo ochorire na kigya upa gekanyore birogo bibere kende gekagenda PDP bali bagojaga kure boli ngaki umusike Matiang'i ajaga ngaki amwete ko koboko kiama gya PDP chinsemo chenya Nsiongo akatiga upa kera kanga upa yanyorete birogo byonse ne diswali lya chakuriansa biyamono otatiga buna amanyite ande buna Matiang'i omonyene akwanete kero twarenge ya matanga igatebete aba bakobo babolite birogo gachoreretu igalentere tu eristi oyo noyo nero tutagete kegera tuchake binko tokotebi umushimi wa Kimosinga yaya oyo tinaye kwa mondetera igo Matiang'i tamaiti bali koborie tatiga committee nero ya machorerete kama abantu kama yakonde ground ko bako bonekera ete ground agateba yayarinde mundu sio basoko abantu banyamira na inchaba nabo nabwatira kobako ubwa mote boli go gati kiama gya upa na PDP mborubyo kera upa na oraye ubwa matemboro maite bono focus giringa Matiang'i bolero president na kitoko mubwatisia mangana nole PDP nole ki focus ne yemo igo nainde bantu baito mbali ko gochoranga nekyo kali Jubilee UPO kura gochora balenga ninkyo kora ground toko chaka to kora kende otebenga Matiang'i gochale Jubilee nayo gende Jubilee gero kore ochoru bantu rero bangainire bagochoranga ngikwa bakoleire guse ngikwara koliro taraegwa kiroge ko tagete ngo mujimu wari kana na bagwata bire gendo kende kira be confirm dinga mundu tayora jikwe bacha maga ya Matiang'i nga igago chikwira jikwe automatic na kyore bacha bono eko ga tari Matiang'i kuwakire kura ikegera siasa na bajiko tebanga ewefu ngo chire yacha ige ewefu ya Matiang'i kaleta bauti gira acha na bantu bakorire mirimo iyo maiti na bono asorwete osebi na bono ndo muntu boko ibeno bangeire gasi emyaka 5 une ward ya lengi na betigalete imanye gocha ngewevu ya Matiang'i yachire inso mbanchore okay igonga oyo abarai bali bakagerete nga bachiko chorurio kanga singincho Matiang'i aro igo bimbi konyarikane biasengencho ekogera inchebuna nyegenete datiga no bochorio matikire chigodi nchibwate machika abona marago
onye gakinde kabegete ngero ni wefu kanyito yokogana ni wefu echore hinero ntomanyiti lakini chirimanyite chinyingi gwika record yake ko okay mushimo arika kero gwakire tuchikura yo gwaringe tigiti ya upa nechinga gijiria igogware yote barama ne pigipigi bona arama ya upa ya chinchi gosine sabuni narorere ngo sibi mukare Kenya bono ingi kiagerete mugachinchi ya arama yeke ye chama buna diswali elio no obishos mbaro banene bune patron tuwateschi bagaka nabantu kwiriniri iswali lakini mbata ete proposal yes yogo chinchi kurwa epigipigi oche sabuni bagate balende sabuni nesibi kurusiere paka bacteria kolengana no batebet okay retrinde buna ba members tokabaterinde kumwatebire yenda mutu kyagera mbawati power syo chinchi boka banyene no chinchi sabuni no chinchi ki elietandi riri nekero gokorango korole nekero tegokora tegokora tatiangora tabarenge chinchi sasiguta sumutimo igonga wejibi warika nga ade chama na beta beyengenjo mono egento gokora ke bekingenjo ento gokora kire kingenjo no nyi na bano KCFM no chinchi na donyi rukiri taringaho onye mugo chinchi amakoru ali mogokora gwenekeyo na makoru amaya taringa no chinchi kure pipigo che sabuni yagerete abali bakaira chikura mbali ba chole tu yes pana inchi ba tualete irango ngabe gamba koleteki mbakonye lakini no mushimi walika no gwate bange wevu ya matengitego chakobo abantu batakore mirimo mbuya na byetakira abantu bakore mirimo kabisa abantu ababaire techikura matiangi nabasabire techikura gatebanga kumuranche choroyo chora noyo abana inchi bagakorabo ikamatiangi tabwa techinguru rende nande kiraje gosira omonta etio muliro bosio kubwatikana no nyimba libaitete mujucho mbabwate obuya bwabo bukagera bakachora mboratetenga abana bumwanchorera tari ero chorete okay abana bumwanchorera ikiribwe kyonye kirabuna bukebeka igona matiangi ago chigotegerera ground ni ground arategerera bono sho ari gakyonya abantu babino baratante tegejistive na matiangi no musani akakotega ndetere steve datago gokonya uru musani gotega ki hai asemire mokobabu yara isi ebinato kaneti ono umushimi wa siasa ya gusi kolengana no bochori ubwechikura nkiwese miri na ndenkyura tebi mu gusi asoko mo ebichanga nkikira chikoba 2027 nikero tugule mogoteba buna bana siasa ngaki yobochori oboboke bwakorekana nga igobogote makuru ebichanga ngaki 2027 nigo chikoba no ase 2027 yoro mogusi onde bwensi na into tutagete ko boli kero gekene kyo president igo kero kyo nto iwana inengaki batianya terino president ebinde byanka na bituranye kubura ningokobeke na kiria yendo tunasomete na utwara chibesa chinsa chini na uchira benchi gokonya kiagara kwaroche nyamira bagwage sibinga mane ri arenge tu ari kuigwa se pipirintu ya tekire ere gantu bagotebanga igora chi hotel ngachibasa chikoru cha rukurugoro chainse lakini akire decision yo wake kura yes mbageti kulingana n'ikibesa kulingana na kyomuntu aragirete igo ntwe ngaina nga chinsa chinde gose kibesa no nabano gose ntebenga no bantu baibeno ngoche kugora tinkora kende chikugora nainde abantu bamegedite sinabanyamira njitimbwa tikura nyamira ande narwaga kura nyamira utatigarende ebirengeri bibana chite natete ngambi ya mana soko nacha nago pongesa mo shimiwa Dr. Fred Matiang'i
na koma omoyo nini njire yemo yo koma omoyo ng'aki kwaba mwang'ete ninche nabakwanire igo na gochimutu noro nabagusikwa lakini omoshimo rende gasona ore upa igo tochieti go campaign rie chama omanyete abanyene mbaro nturi kogenda gochorera abanyene abantu rende gati echama bagwecho echama igera mu gwate katiba ya echama onye patron secretary general bakoire ticket ye ya UPA yes bachunchugire baliringa nwanchire n'abantu matiang'yo etirenga oyo mwachorete mong'ere lakini nchingingo chigukambeniri igaya tutoithi kubwatisia abandi narora ba MCA bagochio kurue county ya Kisii bagochio gosira abantu baupa no iyo kogenda ngukaniri nono bachumbe mbarengo n'abantu awao ene decision okomekia yo monyene igokorengana nayo kworoche ngabona ibi igasieri yaerire ajate na ndogochio ibona ari gaki tindi gwakaguro bali baro bachole batergo bachora nero the best ntu abate besa tu ale kwenda kosera abantu otenga kikoba chibese chigosera abantu ntu atageta abanyamira batenga bagusi bantu barute kisigo tochorera tiga bamwe abanyene nkwarora esigikania koba sana bantu abandi bakubikubyara bali n'emete y'amakombe chinsara chigatoka eseye kaba neye geko bwatekana n'abana siasa n'abananchi ushimwe ari ibindi bindi birahere ntoko kora bachori botabwati buraburu chinde akitokumenti no boso kusana abantu kurwana chinsara kugenda siasa na nini umaite umwana nale krasi menone kero mwalimu agosome okunya kuoga ya naro chingere tako ukende lakini gotigoge gose na rusia abantu bakamasomo ndi nalo koranga kwabwiru kwaranga tigo chake chiburuburu otebe ngonye nseyeta chitikangana bwete otamere ono igo chisegi chinenchiro chokorenta chintamero lakini rende inubu n'abana lakini rende asogo saba n'amachiko nona ya ibisingo kanale nsegi nchiringia asebituo yes n'abatokurusi ko twachikurwana bande n'intututige tigabanyene bechorere kiagera chisegi chirocho chiringia oitekania manyinga kerekyo bachori bole Mwancho motegereri jideka cha butugera 35 na ibere chinsa isato chabona mambi me studio no mushimo wa Steve Arika ward ne ya ibeno akuwakilisha abantu bayase county assembly ya Kisii igotuguna kuliringa kisiasa ekogenda umushimo wa Arika tumanyiti ekiagera abantu na ndemba tagite kura manyanga ngaki emirobuli mugendererete ase ground ya na ende matiangi nabwate sababu yogocha gose ground imbu ya mukavete kuruhiga gusi nabwate naende ngana natakere kure na mae gake na ndacho kurarigiririe gento kemo iga gosibono iga igukurire muisaine tigagenda sikararigi chikura siko no matiangi na chiterire akorto mukutano akasaba bagusi ngaribaga ingende nchigukwana nebisa kubisiko ochire nkonya komuita babire abande bamoire bakenyomba guchikoboreria kiagera kwa guno Jubilee ngagenda boli ku Jubilee igo nagenderete korosia network y'ibintebi kuira na kurugusi ntomutagiti mono because twamutete andali gisiko lakini ekereri bakalire na maiga ngotoliare yes kerabwatiri baga abagweta lakini gochanga nencenga chikura nechikambe nyo weta makolime biro biyaya tiganda ali gisiko una bange bagoteba okay lakini kerabwatiri bakalio gweta ukwani abantu na ronto kumukana lakini igakenne tigali gisiko obomo bukwamerera serikali urocho kuigona ngakiko chikobara isiangana nabo mubu obukwamerera serikali asimati angiale babona tembea
Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo Musyoka asokonyole candidate yemo ng'akie gochikoba rais yang'ana time nche kwanenga kieyo ikiagera bono iga abantu mbabwate ebise tuligani gento king'aki ebise tuligani igobona mapema ake bono mapema ake yekogera nande ne serikali nero tiraru obisi yes negenderete naba mbakwe oro kimirobeli yabo bunere gochimotwe ebinde mbiro obi gochikwebanga yes ekero twechire gukachinga kichiri chitakiri abande bamba kubolia kwa umbali na bakobolinga musikali kaliri konyatara bo mu MCA bone mirimo ya mu muchere riri kwalenga yange no musike matiyangi mono na ende updates yo kware guchiru bwangu bunachi bwenderete koba bona banta bange bakoirege konyole ujumbe yomo yomushimi wa Dr. Fred Matiang'i una babangende takurubira ngererio ngakiota ya se timu eri yange nabo bakubolinga musikali ke mirimo ya mu bucherake kosa bantu babe no bamotebinga emirimo tokoete karayishugulikira timu eri yekogera igondange na Matiang'i yali gusiga twamotebiri agende isiko igona nkunya kumubwati kujimeru umubwati kujimombasa tali amangana meru tugukwanira mushimwa no entuga iga gusimba ali no musike Matiang'i koba meru mbari nera koba Embu koba bachinsemo chiri chia Nyahururu Nyandarua Turukana na Sande aiga gusinto tagete konyora updates nganga kikinga kimushimwa Matiang'i agendererete na emerubiri ya ngakire kiageranka neba njire ndi onsinga ningo mushimwa tukunyeba igoko genda ali fine ya sokwira nanka wiki teraera nategerete ki CFM egoteba nga bakora maujane ya mase ya muno musike Matiang'i igabali yange bulimu ekiagera bantu bamino mbarengo na bantu bane mbarengo yes babwata maswali ari okubuli ya mase ya na inje narengo indi mbwale kindo bono na bantu bagoteba kanga gwate bayeng'ang'uri kere libuli ya bondi ngaki mushimi walika ngakibona nga kaito gochigute no tura Nagi, nduwa the option ene. Bantu batwara bututukano wake. Bututukano batwara. Gatira kie kibakubolira kie mushimi walika ngaki tago tubeka burunge. Ikigera nago tebetiri tangani kurwaria mbale babwate kerengera linga umushimi walike kera gukwana taigukwana gento kirale no musike Matiang'i. So ekera gukwana gento na bagatebanga ki eki musike Matiang'i na batebete ngeje iyo. Nara chinechi believe ontago believe Igotelivo mushimi walika. Terivo ngeki ngukwana iko nikicha Matiang'i. Kawalta te igonga nente bya bantu babiro nga Matiang'i otebiro monchole. No, nende nate babuya. Umanyete ujumbe koleta, igokolete ujumbe kurwa so musike Matiang'i ya maseyemo. Nechi ujumbe njire karwa kwanire gukwegene kanga kigona biribo. Bono amatuka ya tukali gukwana mono gwatebire nga mwakura kurugusi. Wana isikakali. No isikale, lakini kera chire gusiga iga. Yes. Anako bateane ngochira. Okay. Kale isiko. Twatigana abantu bali isiko bakoraki. Abantu mbachaga abantu kwetwa komana ngaya. Barayi ekeroli gose ni beno ndina abantu bebeno boka ngoche tao ni kogenda bantu banenkora bole room abande benchoira kine kerere gusi notoramo no musike Dr. Fred Matiang'i nande twarura tam noni no anto medium maitenga nando muntu anjita bantu ba medium no musike Dr. Fred Matiang'i noni komberi response kurumaiga na bokonyora natigete maki. Yes. Mogo seibere no muntu medio okomunyolera. Very true ekyo na botokwigwana naye kiagera ne gendo twarorire tali rocket science yekale ne bintu twarorire ne tokanga taraba ikera bonsi lakini otemire ko bana barabwange no yo mugo barayibalia bakuinyura sana none kera lengo mugoziri amagana technology kera lengo mugoziri obulendi bwaime kera lengo education bado nabo alegotara na members of the fourth estate amangana nararengi abantu bakogenda bande ngubuli balenga kigo balance yabaraye babonsi bakakwanyara kubayikange bonsi kiningo atebete nga gokora emirimo nundi bwensi uri emirimo igo tinde ndi kwiroro kubuli sori elio abantu mbali batebete baka register bande bale kogenda gose Qatar nini bakabande mbaruta se godi ya ontu igo bakatebanga kero kende mirimo ibatebete guteye abande mbaranyora kende
Timothy gose ujumbe yaro no yebwate. Ekogera inondire omweshimiwa waitu Zaidi Nyanda alikoira abantu Qatar. Yes. Programu eyo abande mbachieto kwaroche nonje nachite nkakwani wali baro. Mbaro bataigete kogenda ne serikali ngo ikiri ne project yatenena. Yes. Tari magoso turatebe nayo mweshimiwa Zaidi Nyanda. Tari magoso yo murai Steve Arika. Tari magoso yo muntu uri wa Bright. Kiagero konyora uri wa Bright oganyire mono. Wano muntu chakolengera ringa na chete ngapimo medical libutano. Kaligie passport. Gochiairi. No kunyakora ekere opportunity yachire. Yama bagato to Qatar. Mweshimiwa Chanda achitakateba nimbwatenchera. Gwetera se President Dr. William Ruto yokoira bantu Qatar. Yes. Ekero bake bagenda akaburuburu gakoraki akaraba programu ye gakoraki igatenena igote minute ngakwe yatenenire oinoro moelio bokwanda Qatar go sasande ntwagambete no mweshimiwa Zaidi Chanda ikiagera na ncha abantu mbararamigete. Yes. Akangeresa una yarenge bali bachire nabande mbale bending waiting tiga tolemereri ko ganya nande nagendete kuri nande julitana tebunga njiri chikoba Wana bakwamba kubolinga abalende gwate abo maete mbale batumigete libutano medical na endo mushimu alika abantu mbabwato goiserwa muntu bono kaigulene mirema akonyora na bagwe committee rendo tebanga tigandigia kanaka ndoni ngoko ndokora kiango. Bono ekero naenda kabaga gukara tuke ababa apply te batanyorete na barabe kuna mbe yamugoze nende iga application ya chiko ruku. Ya mboro go chakira ababalimi. Okay. Na kiunga ki no nyino go twara passport no go chuga abandi. Abandi mbaro batanya ali chinsi chikonyora ne passport. Kweli kabisa. Abandi mbaro baonetie ngombe babwate bakanyore passport. Igo bintebiga tali 100%. Nkora tole method eringa try and error method. The opportunity yachire ukweni kare cy'abantu abange. The abantu abange bagutwara chi passport ne ino nchire yamuyobonga abantu ko kwana kwene. Alright. Timanye tingiura tebe abantu babo no mushimu alika tutarakora chingwana chituwa da simiberega. Ntubuga da simibere lakini abantu babo bero tumatingiura batebi kiagera ibintu mbire naende olengerera tibatamanye. Ase goyo kubwate kana ne network ya obunere egera gwate betango okole mirimo ne network na baigo aje kabwata bakasabaricom no ko batenga mbiye mono kunya konsemi bale kubwatera natore kegera mirimo yiga muntorgo chawrande gwatigwa igo chawrwa nandi gwasemi gwa kwabwaterana twatigera gochimotwe nakina batebinga baria batagete batari kwenyara abana babarokiwe iyo wika Sunday. Yes. Etokenga barura marietabo egere torose program yo kwaruka na abana bari twarogeti makumutangani. Yes. No mwako kabere asogo serekana kwenyora na kuraba bekamo. Yes. Nagambire na management nyange toba ya Camel Park Hotel. Ninchemba iroli tukirimo bakontimbu basereke bara bali bakole 2 years na bakole 1 year. All right. Asante sante tuba da simibere gaigande tukubwa tukogende 0706181822 na 0796988630 ukobo mwinge kukwanyoleli bagagaiga ukwana no mushimu aliko nyekubwate gaswali gana bokobolia nyekubwate pongezi ni sawa ase kideki chinke cyatigaira enkayo mugusi. Hello oyonera kanzo lija mtu wa iko kiti karoka. Yes. Omwizimiwa Steve Arika mbiole bwakire bya nabonta getego rago pongeza nga yasaga ndeko gusini kiagera talibono gwachaka ogwacha tutaraba nono mwemutie asokobeka amasabiki amo nje na masabiki kukwanira amasabiki ayo wogeli sabiki ya nyamira
ibole risabiki bya Kenya ngima gya no ba Nairobi ko omera na kwarenge egende kino ko bekomeroberi ngangende kende eraisi ito bono ige mutarachiwa igo gwakwa na biye gatari ko mubwati gukimeru gukyarari bigaro sie bisakubinde bibe ekamati kali ngande sibwarika uri meru nere kamati na hintuntu amukani amangane kibesa nkaga muntu tayo kwa ubese kiagera nkyo kwera kibesa ukuri kikura kia tote bena yo kuri kikura nande we kibesa numo gusi asabeta laini teyebe to tagetengebe kutukwa kujibesa iko kitu agende. Asante Councilor Elijah Mtua. Hello. Wakire byamwe yakira wono mwasimiwa Steve Alika. Wakire. Pongezi sana ndio ndio kwa sababu kwa no so mwasimi wa Steve akora. Ngeri boria nasu mwasimi wangu bona ki. Moche kimurigeria makarabatina arasa baba kole majipara batari kunyabeka buya banyabeka buya. Moro totegende kibongezi sana na ande tutate bino yitegende rego njo lyo tiambo gorga imbo mwine nya abandi libaga. Asante. Biamono sana. Enkayo mugusi hello. Yes. Wakire bia. Mheshimiwa Steve wakire. Wakire biega. Iwo korukinsa mochakaroka. Ono Mheshimiwa Steve litanga nimbia monene ne. Kuri gitolekero gege kanene rugurario. Mheshimiwa Meroverikio gwata na mashabiki gusia tirati korunyamira na County. Okay. Nainde. Bibande atubire n'ekikuranko likibukire. Mheshimiwa mikakati kimwe yakororango gomaene guti abantu babwatire kikura beriki babwatire kikura tobonge. Alright, asante sana. Biamono sana. Timaidi gosinura niliyo Mheshimiwa Subu wangu. Ase ne responsibility akira omuntu inche bakanono rishabikiri yake simi. Yes. Koranga omuntu obwatire kebande. Yes. Na hindi koranga challenge kia bwata taranyore kebande. Ekogera nabono inche nabona sema yebeno. Naraira abantu bekebande ange chitu taisatu. Kyani transport ne chinkongu koro borobilia abantu bachiko bwate ibande tagoni gosase tikuotas chire. Igonto ende tukorobeli na readers barolenga inakyanto akwate ibande. Inaki bantu bali babwate chikura uyo bwate kura sabwatete uyo tabwate tikabwate ekogera bono kirugututagite ni ya Kenya ngima. Yes. Igono koranga nonde baro batu kututeke bandi chibasanje yori wikyagera konya bantu mbabwate kwanda kuri ni ibande asengenjo chibasa chiarenge chinyinge president nja rusi chibasa chiari gosabu igati gato inikare chi baka bantu bali mubegete ibande chirani sichibusa ime na biroto nyaki nakibikuruororo ekiagera nsegiyiga nitegetekero muntu nande buna mashabiki namanyete nga kingo ikire kyara baromba bwate chinga kichine ne cyo gukwanira abantu gweterana ne chiredio kubate ibono n'intundu bato mugusyo ito Dr. Fred Matiang nande nto bange nere ekere tumanyene na nikora bomerale nande bangiri tukunga kibakomera na babange nga na kitoko genda guchimotwe ekogera eyenensegi tokubwatera na twensiamo ondata ligotika maiga. Kweli kabisa. Tumaite sentomente iberega mo enkayo mugusi halo. Enkayo mugusi wakire. Wakire bia. Munyake ukonya ngombo ipiwa alika. Maiga ite. Umura yito mugambi yito. Nita tiku wali mesa. Jege ndonda ne. Ata magende orengere yasa ya kokonye. Nanto butakuriye maiga. Banyo motaka banyo no ndwe. Ande gento kendo morai. Eko ngurete. Ninko igwete. Ebi bande bingunya kani tu ira bana bitu bakore school. Tuwa sauti besa. Timedingi ba to sauti besa ka tumwa tete nga furi. All right, asante sana. Mogai, enkayo mugusi halo. Alo ke sa Kiss FM. Enkayo mugusi. Nana ko bole ki. Agiokoro kulitangani. Jeff okutukuru keroka. Yes. Na ko boli goro yoko bwata ibande ani chikura. Mbare go jangena sabando baichire ko bwa ko ruose for example kuru keroka bakanyamira. Okay, asante. Aye. Ase
Ririntaira ni tutara wate simiende. Yes. Riria oyo maboliti gore ya makarabati. Makarabati abanchini naro abati chikombrain. Yes. N'abantu mbaro baguticha makarabati ari ngatagenda machitanda kuchinsobo. Anjini bachorigere ma ali abate challenge arosiwe. No yote ibanda gusaba chibesa ina bakonge namba njembu atinga kibande ngoyero kumusaba chibesa. Kiagera nchiri gusaba bono. Nchiri gusaba bono. Ndandara iranere. Nkaite bono nga gwakorire ikigera ngwate baigoro yo murubiri bwa mashabiki buna babori abo ngwate bangu musike Matiang'i nanyare koba gakuba umira buna chinga kichikonya gusuka na bagwate banga bono ne jukumu yo mugusi kwa jumla. It is a collective responsibility ase umugusi kubwatera naso bwamo ekiagera okora atebanga getenga sangira ki nondi lisaga odo so bona botokoja gusangira buno mugusi ekiagera bono twatwalire kaitenga musikenya chao mushimu warika yaturirenga kyange emyaka gwikemero 2 tutanya konyora naende mugusi okuigwekana ensengima naende nonyanya chaenere natemete sana gusukia mugusi nkaete na Matiang'i nere nabwate chimbaratero na baraya bese gusuka mutwe na gwetania na nyagwike kerengo gyo konyora uburayi bwense nombie kero isikwenyorenga keri kiabete nga sagine na nyamwa yanko gubare ngomugambi na boyere toba 20 years. Yes. Almost 25 na ndi gucha konyora mugaka the rate Simeon ya chae nere go soka. Yes. Na ndi atire more than 20 years Matiang'i okora ki ocha go soka bono na ndi kuichiku chikutuira nata 20 years kuchimutu onye ntoko bwaterana ase opportunity ya chire ere bono iga kera tugukora chinkwane che na ndo matembere bagote banga mushimi walika tale kuligyo bosene tale ko gandikiro gekene nake gose gwate bango monta kuligene kane bibike ndoje no samete bibiria mwagete na chaka kukomanya tiliko ganyo chikonte bibango igode bakugene igo bono ninyeire kero kyo monto boko ibeno. Yes. Nande tinda akora nande chake ngangi kirale ngangi tarinje bweka nyiboire biabona zaro bwejibi warika biabona singencho yo konyora chinga kigukwana no mugusi na indeed yabagusi ngukwige na bale naende na babago takanga naende no kukwani bosego bagukwani ikiera boko abantu bagukanga karaleta arika bono talindu to kuligirioka ayo bazo koja ko bolinga ki ngabande mbayo no bonenda bande nkwanga bale gocha ikigera bakwa bwa mabolio timanye tena seki lakini ekero gotoka bintu binde mbiro gukwana byamanyekana nga kibiko genda tuli gukwana ni biavu yabagambi bande lakini biri gukwana ikigera chigodi chibwekane na magendera takero abwekaine so nonde nabagosoma uchikuboria se godi ya yengeke igokiriga na igasona bangu kuigora maiso na kubakonya kibirengerero gusukobosio no nyanke magendero twakirembye mono bune nkai mugusiki CFM murole mu minjuri message yokonyara chinga kigukwana no mugusia semambi mushimwarika no mbiyamono nanchi nakire mbiyamono nande mbiyamono ya bene ichire bantu banyamira. Yes. Asiri ni wate ngantri close na Matiang'i kwa niaba ya Dr. Fred Matiang'i kwa niaba ya UPA PDP kiagera boni bya mibion simbiri affiliate go chiase kulikikire kenne no kubatebi nga mbiyamono ase decision mwamekia na kwa Matiang'i mileage nabagusi once ni jumura asoko mubwatisia na isiko baro chenga na intuntore serious ase oburayo bega tukulikia. All right, asante sana mheshimiwa Rika chinga kichinendekera turakugani nimanyetenga ngotokore ekegera no nyana bantu bao baibe nongo tabaka bali kumanyanga kibintu bikogenda twakogone iria maya bagotonga suguta chana banya kororoka biamona msiduse biamona sana maigon tomere director tema bunakonya ko tema na baro gwate beta bantu bali bakoro kwa marieta ba nanda babua ngwate tekero kende naende na boli ya mubwate tekera ngo temali uruchi onye ndiri arengo monyenga nyengu
Tabana ne ya mwagete kurwa sabe gete chiobisi. Kangata jeteka. Angara jetara ati muka. Na batema bakaralo chiobisi jono chine njire. Nera ndabo kumusabira nga Nyasaye tiga museni nenda momente chisemino bungaine keragenderete kunya gusikiga taseni kebosio. Biamana saro mushimu arika. Mwacho motegereri ino mushimu wa Steve Arika kurwa segwodi libe no nera tuwate chinkwana nera sema mbiyabona wikira bona tugukorera wikari tukori yanke kero toromera na sumuro buli mu minchuri mi uchakira chinsa 11 chama mbi wika chinsa inye Purity Nyangwe sonero go chabe kumusumali bo mwalia asokoleta mayasi nchira yobwenge nche nkuru kwa MC Dudus oyo ligore litali aneli morioka ga kuru kwa Nyasaye. Bye bye, tupatane kesho.